Иннокентий Игнатьевич, бу эйиэхэҕэ биһиги анаан-минээн ханаҕын, тылгын-өскүн истээри кэлэн олоробут бу дьыл бүтүүтэ. Сүрбэ биирис үйэбит маннайгы сыл ааста, уустук соҕус сыл ааста, ыарахан, ыарахаттардаах даҕаны, онтон үчүгэй да өттө элбэх буолуо. Ону эн туох диэн санаан олорор кырдьаҕаскыный? Кырдьык, аан дойду олоҕор даҕаны, Арассыыйа да олоҕор бу ааспыт дьыл үрдээх ыараханнык ааста диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ, ити Афганистаҥҥа буола турар событиелар, ону тэҥэ айылҕаҕа араас ыарахан көстүүлэр, абаарыйалар, Ити элбэх террордааһын самолеттар дьаныылара кинилэрэ кырдьык киһи аныаҕар хаһан даҕаны истибэтэх дьыалалара. Ону тэҥинэн этиэххэ наада биһиэхэ да республикабытыгар ити уот барыылара игин оттон үрдээх аҥаллахха ыарахаттар, куһаҕан сурахтар элбэхтэр. Ол эрээри Мин тус бэйэм холобур ити Россияҕа даҕаны дьон олоҕо тупсуутугар, Россия экономиката сайдыытыгар быйыл үчүгэй дьыл буолла. Промышленноска даҕаны, тыа хаһаайыстыбатыгар даҕаны холобур үрдээх улахан ситиһиилэрдээх халтарыстылар. Биэстии-алталыы бырыһыан үүннүлэр ити үрдээх улахан дьыала. Бу Саха сирин эмиэ тыатын хаһаайыстыбатын олоҕор Тыа сирин олоҕор холобур эмиэ үрдээх үчүгэй уларыйыылар. Особенно быйыл ити ыал экономиката диэн политика олоххо киириитигэр киирэн ыаллар быйыл үүттэрин ыарахан сыанаҕа атыылаан үрдээх элбэхтик туһаннылар. Олохторугар кинилэр хаччыны хаччы диэни дьэ арый харахтарын диэки көрөн эрэллэр. Ити барыта биһигини үөрдэр буоллаҕа түмүллэн турар. Оттон бэйэм тус олохпор, конечно, бу дьылы билбэккэ хааллым. Уһунун кылга үлэ-хамнас үөһүгэр этиэххэ наада бу улус историятын биһи холбоһуруйарыттыбыт. Бу манна үлэлээтим. Ону тэҥинэн оттон культура историятын эмиэ үлэлиибин, билигин суруйа сылдьабын. Уонна ити бэйэм тоҥ суорун туһунан кинигэ суруйбутум таххаары эмиэ билигин бу күннэргэ кэтэһэбин. Наборданан бүтэн Москва бэчээтинэ барбыт буолуохтаах. Сотору киллэн кэлэрэ буолуо. Итини уонна оттон биһиги элбэҕи бу дьылга мин бэйэм санаабар үлэлээтим. Тоһуруйааччы киһиэхэ биллэн турар кинигэ таххыыта үлэн түмүгэ көстүүтэ улахан үөрүү буоллаҕа дии. То уонна бу дьиэ саҥа дьиэҕэ киирэн олорор эбиккин дии. Кырдьар хааскар таас дьиэҕэ барыта тугу бата бэлэм дьиэҕэ. Дети это эмиэ үөрүүлээх дьыала дьиҥинэн. Оннук это биһи курдук уһун кыһыннаах дьоҥҥо. Мин урут көттүгэр үчүгэй дьиэҕэ олорботох киһибин. Өрүүтүн коммуналкаҕа ханна даҕаны сырыттым да уопсай дьиэҕэ олорбут киһибин. Бэйэм дьиэм суох этэ Бэйэм дьиэм суох. Туохха ол хайын ити хайылпа таххарман бикаайык дьиэлээхпин. Олбуордаах кыра кыра дьиэлээхпин онно ол таххарым эмиэ үчүгэй. Таххан онно оҕуруот аһан ыһан эгин ынах ынах тутабыт. Оны ынах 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 дьоммут көрөрү доҕотторбут көрөллөр. Ол гынан баран мин дьиҥинэн үйэм тухары ити эппитим курдук коммуналка диэн. Олоҕум даҕаны Наһаа үчүгэй оннук баай-талым олоххо олорботох киһибин өрүүтүн көһө айан оттон араас үлэттэн үлэҕэ диэххэ диэри диэн тыһын үлэлээн-хамнаан кэллим. Хамнас өрүү кыра буолар этэ. Ол гынан баран мин аҕам эппитин курдук олохтон элбэҕи күүппэтэҕим. Аҕам этэр этэ туох диэн Василийынан бу бу олохтон элбэҕи күүтүмэ диэн. Күннээҕи олоххунан, күннээҕи туоххунан үчүгэйдик, чиэһинэйдик көнөтүк үлэлээн сырыттаххына Ол ордук булуоҕа байар-тайар туһунан бу үйэҕэ киһи толкуйдаабат үйэтэ кэллэ диэн. Бэйэтэ даҕаны ол ити кэпсиир буолар этэ. Кини хайдах быһыылаахтык олорбутун. Холобур бу үйэни көрсө, бааспыт үйэни сүүрбэһис үйэни көрсө, кини 17 саастаах уол бу Майаҕа киирбитэ үһү. Аҕатын кытары кыырсан Аҕатын кытары кыбытуохтаһан, хайда эрэ боруоктаһан баран, эн миигин... Суолаттан киирэр да? Суолаттан киирэр. Эн миигин хамначчы курдук тутаҕын диэн, хамначчы туохтаабаккын, сүөйдүк көрбөккүн, харайбаккын диэн бурайсан, кыыһыран, ахсынньы ый бүтүүтүн диэки бу майаҕа киирбит. Көр эрэ. Ол аата иһин бэйэтэ бэйэтин бэйэтэ дьаһаныан баҕарар күүстээх аналаах киһи буолар. Күүстээх аналаах. Ол киирэн манна таайдарыгар как раз ити икки 1900 сыллаахха эбит уон таастааҕар. Ол онно киирэн дьэ Павловскайга таайдара манна Григорьевтар. буола кинини туохха Павловскайга киллэрбиттэр. Ол киллэрэн Куснировтарга, Борисовтарга киирэн дьонно кини манна хамначчыт уонча сыл сылдьыбыт. Үс сыл буолан баран дьэ дойдутугар таххар. Ол таххарыгар Павловскайтан үс ынаҕы, тамыйахтаах ынаҕы батыһын үүрэн таххар. Ол таххан дьэ тэринэн ыал буолан суола баһыттан Ухаркаттар кыыстарын ылан, кэргэн ылан дьэ олорор. Буоллаҕа бу дии. Онтон дьэ ол олорон ити ньээп приютет түбэһэр, үрбүччэ буолар, ньээп приютет түбэһэн кини уон ыганар, уонтан тахха ыанар ынахтаах буолар. Ону холкуоска туран уон ыанар ынаҕы ыччат сүөһүлэри кытары барытын холбоон киирбит бэйэтэ биир ынах хаалларан туран. Ытаҕам сүрдээх ити этэргэ диэри бэйэтэ иһин норуот муудараһын билэр киһибит. Онно мин ити элбэҕи холур миэхэ ол себебин өлөрүн биир сыл иннинэ элбэх өрүүтүн үчүгэй тыллары кэс тыллары этэр идэлээх. Дьэ ол кэс тыллары диэн холобур манныбы кинигэбэр суруйбутум. Хаманна маннык миэстэ бар. Бу кинигэ кини аҕам кэс тыла диэн бу аны буоллаҕына маннык киһи дьоло үс төрүттээх. Бастакыта төрөппүттэрин үчүгэй дьон буоллахтарына, оҕо сааһын дьоллоох буолуо. Иккиһэ бэйэҥ үтүө киһи буоллаххына, олоҕун ортото үөрүүлээх, үлэн-хамнаһын табыллыа, тиһэҕэр оҕоҥ киһилии, үчүгэйдик ииттэххинэ, кырдьар сааһын кыһалҕата суох сынньалаҥ буолуо диэн. Уонна салгыы эппитэ дьэ бу мин эйиэхэ ыарыһах буоллум диэн, үчүгэй олоҕу оҕо сааһы кыайан хааччыйбат буоллум. Онтон сотору сотору өлөрбүн диэн этэр буоллаа дии. Онон тулаайах хаалыан туох гынан баран аймахтарын үчүгэй дьоннор көмөлөһүөхтэрэ, киһи гыныахтара, үөрэттэриэхтэрэ диэн эрэллээх этэ. Ол курдук буолбута даҕаны. Диэххэ сөп сүрдээх ыарахан дьыллар кэлбиттэрэ, сэрии буолбута, кураан этэ. Онно мин буоллаҕына ол тулаайах отоор буолуох, үлэни-хамнаһы кыайар Дьоннор диэн. Дьоннор хоргуйар, кыстар ыарахан дьыллар этилэр. Ону бу этэҥҥэ туораан аймахтарым, билэр дьоннору аҕам табаарыстара көмөлөһөн, үөрэххэ ыытан, онуоха эбии интернеткэ киирэн үөрэнэн, оттон үөрэхтээх киһи буоллаҕым дии. Ону осуйанан дьон киһиэхэ өйөбүлэ диэн туохтан дьахайдаах улахан дьыала. Ол сахалар оннук үгэстээхтэр да эбит. Ыарахан кэмҥэ холобур тулаайах хаалбыт оҕолору ылан иитэр, иитэн, көрөн, харайан киһи оҥорор үгэс элбэх эбит ити холобур мин итинник элбэх холобуру бэйэм дойдубар наһаа элбэҕи көрбүтүм. Төһө элбэх оҕолордооххун сиэннэрдээххиний? Оҕо кэмчи. Икки кыыстаахпын. Тугу гынан баран кэмчитин иһин тон мин оҕолорбунан довольнайбын. Ол аҕам иккис суол дьылын төрдүн оттон биэрдээн булаһын биһи Евдокия Григорьевналыын эдэр сааспытыгар сүүрбэ сааспытыгар холбоһон сүрдээх эйэлээх ыал буолан икки оҕону төрөтөммүт Оттон бэйэбит кыахпытынан, күүспүтүнэн, ол кэннэ ас-таҥас өттүнэн дьэ наһаа дьатаппакка, наһаа байан тараннаппакка эрэ, оттон үрдээх үчүгэйдик бэйэ титибит хас өттүнэн тохтооппут. Уонна ити мин аҕам этэрин курдук бу үөрэхтээх үйэтэ кэллэ диир этэ. Онон оҕолорбут ити үөрэхтээх буоллуннар диэн Ол туһугар оттон биһиги үлэлээтэхпит дии. Ону кинини кырдьык үөрэххэ барылларар эрэйдээбэтэхтэрэ, киирбиттэрэ, тута үөрэҕи бүтэрээт даҕаны киирэн ханнык даҕаны протекция игин суоҕа, бэйэлэрэ киирэннэр оннук былыргы оҕо протекция игин билиҥҥи курдук ити ийэ аҕа батыһан киирбэт буолара бэйэлэрэ суолларын тобулунан оттон үөрэхтээх дьон буоллахтара дии. Онтон билигин тик улахан кыыһым Аммаҕа гимназияҕа дириэктэри научнай чааска сылдьар. Бу күннэргэ кандидатскай диссертациятын суруйа олорор. Онон отуруттан баҕар эһиил быйылгы хаарга көмүскээтэрбин диэн планнаах оҥордук. Оттон кыра кыыһым буоллаҕына Пушкин аатын научнай национальнай библиотекаҕа онно туох билигин отдел сэбиэдиссэйэ ананна. Урут буоллаҕына специалист быһыытынан ити инновация отделыгар уһуннук үлэлээтэ. Уонна буоллаҕына бэйэтин тугун соругун толорор. Окко-маска ойуу-мандар оһуор аспыт оҕо сааспар ойон көтөн ойуур тыабар оонньообутум өр да буолла. Ол эрээри эмиэ кэрэ оҕо сааспар эргиллэбин, тоҕо эрэ, туохтан эрэ туоххаһыйан эймэнэбин. Ахтар, саныыр аллаах бигэ, атастарбын кытта бииргэ атах тэпсэн алтыспытым ааспыт кэмэ өр да буолла. Ынах үүрэн, ньирэй тутан, ыллык тыырбыт ыккыйдарбар ымыы чыычаах ырам буолан ылласпытым өр да буолла. Кырдьар сааһым күннэригэр кыракыйбар төннө түһэн, сөрүүн сүөгэй сүүрээнигэр сөтүөлүөҕүм, миэхэ эрэн. Никита Михайлович, Дьэ, ити маннайгы ылбыт үрдээх ыарахан, ыарахан буолла. Туох даҕаны быһылаан игин элбэх буо. Төһө муннук салханы дии бу үйэ ыпсыыта ыарахан буолара биллэр этэ буоллаҕа дии. Былыр былыргаттан даҕаны. Аха. Хайдах буга дии ханыгыный эн? Дьэ, бу хептытыа сирин олоҕо өскөтүн үчүгэй дьыллар тураллара буоллар иһин сотору көрөн барыа этэ. Билигин буоллаҕына холуур биһиги Ити сылыктааччылар, дьылы күнү дьыбылгылээччилэр кураан дьыллар балаһалара кэлиэхтэрэ диэн сылыктыыллар. Оннук буоллаҕына, ол тыал тэтигэр дьүһүрдээх ыарахаттар баар буолуохтара. От бурдук үүммэтэҕинэ тыа киһитин олоҕо былыр былыргаттан оттон этэр буолахтара дии. Былыр даҕаны этэллэр этэ, сүөһү диэн баай буолбатах, аһыҥа аһылыга диэн. Биир сыллааһыҥа. Холор кураан дьыл буолан хааллаҕа олус үһүлэриттэн бу дьон эстэр кыахтаахтар. Дьэ ол иһин ити Николаев этэр саха дьоно аҥардас тугунан эрэ кырдьык олоруохтара суоҕа диэн. Олорор балта ыарахан булаҕын сүөһүнэн. Сүөһү наада. Олорор ыарахан булаҕын. Ол оннугар тыа сиригэр дьэ промышленноһы сайыннарыахха наада диэн. Онон тыа сирин дьоно холобур промышленноска туох эрэ туох эрэ идэни булан дьарыктаннахтарына олох син сотору тупсан көнөн барыа дии саныыбын мин. Онон холобур кинилэргэ тыа сирин курдук тыа хаһаайыстыбатын халбаххай дьарыгынан буолбакка ханнык эрэ промышленнай промышленноска үлэлээн дуу хайтах дуу бэйэҕэ кыра мелкай промышленноһы тэрийэн дуу ити холобур бэлиэ соҕуруу кэпсэттилэр буотта ол курдук ити иһитин олоххо киллэрэн холобур үрдээх үчүгэй буолуо буоллаа дии холобур мин бэйэм нэһилиэкпэр көрөбүн ээ быйыл уолаттар баран Ленскэйгэ үлэлээн кэллилэр өттө алта уол сэттэ уол баран кэллэ уонна буоллаҕына 30 тыһыынча баран кэллэр онтон бу хаан билигин киирэн манна Майаҕа биригээдэ тэринэннэр киирэн үлэлии сылдьаллар. Уон оҕо, уонча киһи. Онон буола кыһын кэмҥэ тыа сирэ үлэ обычно суох буолла дии. Итинник курдук дьарыктары холобур биһи оҕолорбут манна ти быйыл былырыҥаттан утаахаланна тыбы Майаттан бараннар көмүскэ баран үлэлээн кэллилэр. Үчүгэйдик сылдьан кэллилэр? Үчүгэйдик сылдьан, икки сыл үчүгэйдик сылдьан кэллилэр. Хаччыны өлөрөллөр? Хаччыны өлөрөллөр. Уонна ити халҕанан барыах курдук. Уоннаттан өссө нүөр холорум мин дьонум кэпсэтэллэр этэ бу Текебээйигэ дуу, Намҥа дуу баран кыһын балык биригээдэтигэр үлэлээбит буоллар хайдах буолуой диэн курдук итинник толкуйдуу тобула сатыыллар. Аа, бу бу бу. Аха, кэтэспэккэ бэйэ суолу тобулара наада. Суолу тобуларга. Ол онно урукку курдук биһи бэлэмҥэ олоробут диэн билигин урут буолла холур биһи үөһэттэн тугу этэллэрэ буолла Үөһэттэн үлэ баар буоллаҕына, онно кэтэһии чувствота өйө-санаата билигин тыа сирин ыччатыгар олоҕор эмиэ уларыйыы таккы курдук. Саха норуотуттан былыр-былыргаттан эрэйи-муҥу көрбүт омук уонна этэргэ диэри сүрдээх ыарахаттары туораан кэлбит омук. Холобур, бу аҥаардас сүөһү иитиитинэн дьарыктаныыта Сүөһү итини дьарыктаныыта үрдээх ынаҕы, сылгыны бу дойдуга бу дойдуга, бу тымныы дойдуга аҕалан олохтооһуна олох бу аан дойдуга киһи аймахха сахалар историческай заслугалара үтүөлэрэ буолар. Ол оннук омук уонна ханнык баҕарар кэмҥэ бэйэтэ булан дьарыктанан Һээкэй мындыр да боппуруоһун мындыр, мындыр уус да боппуһанан даҕаны тугу барсаха сатаабатах уох бэйэтигэр дьарык булунан син үрдээх ыарахан дьылларга, ыарахан кэмнэргэ туораан оттон маннык бачча өлбөккө-сүппэккэ, эстибэккэ кэлэн иһэр. Саха омук. Холобур, Оксана өрүүтүн бытаан да буоллар инники диэки баран иһэр, элбээн иһэр. Онон этэргэ диэри саха ити кэхтэр ыччата кэҕиннэ, арыгыһыт буоллубут, саха бүтүннүү дьарыгынан эстэнэр эбит игин диэн наһаа наһаа түһэн собуостанан саба быраҕан этиилэрин мин испэр оттон сөбүлээбэппин. Кырдьык ыарахаттар бааллар. Кырдьык дьон арыгыны иһэллэр. Ол гынан баран норуот бүтүннүүтэ арыгыһыт буолла диэн этэллэр. Особенно ыччаты этэллэр, үлэтэ суох хаама сылдьар ыччаппыт элбэх диэн. Ыччат олох билин кайын үөрэммэт игин буолла диэн ти кырдьаҕас дьоннор саба быраҕан мээнэ тыллаһаллар. Ол кырдьык атын сорох өттө баар буолуон сөп, кырдьык ол мэлдьэһиллибэт арыгылааһын игин да баар. Ол эрээри мин ыччаппыт биһиги кэскилэ. Биһиги инникибит ыччат буоллаҕа дии. Мин билиҥҥи ыччаты үчүгэй ыччатынан ааҕабын. Үрдээх наука ити үөрэххэ киирии холобурда олус кэҥээтэ. Ханаан көрүнэрэ дии холобур мин бу урут биһиги эһэптэ. Бу ийэбит эдэр сааспыт уочаракка барбыта. Холобур маҕаһыыҥҥа туох таххар буоллаҕына 200 хонук инниттэн дьыбыһы уочараттаан. Хасса да күннээҕи килиэп кыннарбыха уочаракка туран. Күн аҥаара. Күн аҥаара уочаракка туран. Үлэ үлэ буолбат, туох да буолбат наһаа элбэх уочаракка сылдьар этибит. Айаннаары гыннахпыт эмиэ уочарат. Көрдөрө бардахпыт эмиэ уочарат. Ханна барытыгар даже ити куорат сирдэргэ туалекка киирэргэ эмиэ уочарат. Сир аайы уочарат. Туох да хайдах элбэх бириэмэбит онно барбыта. Ааҕан таһаарар киһи баһан баһан ытыллар. Олохпутуттан хас эмэ сыл буолуо буолла. Буоллаҕа оннук эптэ. Ону ол уочарат суох буолла ти. Сэбилин суох сүнньүнэн суох буолла диэххэ наада. Это холлорун били аска таҥаска килиэпкэ тунаарыйдын таххан аҕыйах мүнүүтэнэн булан киллэрэр буоллаан дии. Хептонноор түүҥҥү маҕаһыыннар бааллар, холбуу түүн манна килиэп ыксаатахына килиэп булан сыаххын сөп, продукта алыаххын сөп. Отон ол гынан баран билигин аны биир уочарат үөскээбит эбит. Мен холобур бу Дьокуускайга киирэ сылдьаммын национальнай библиотекаҕа сылдьааччыбын. Онно читальный залга киирээри Эптэ. Күн аҥаары уочараттыыллар. Даже уһуннук уочараттыыллар. Даже уһуннук киэһэ киэһэ биэскэ алтаҕа диир уочарат баар буолар. Ону киэһэ түөрэҕэ бу аҕыйах биримэ чаас үлэлээбит диэн бу ыччат турар. Онон холобур эттэххэ... Ону көрө-көрө ол уочараты көрө-көрө үөрэҕин. Ол уочараты көрөбүн, бииринэн хомойобун, иккиһинэн үөрэбин. Бу ыччаппыт үөрэххэ ырдыкка тардыһар эбит. диэн. Хомуйорум диэн баар бу биһиги дьэ бу туппуппут этим радионан кото биһим эмиэ пропагандаспытын сайдыылаах социализмы туттубут диэн. Ол сайдыылаах социализмҥа киһи ас-таҥас эрэттинэн баай буолбакка сайдыылаах социализмҥа конечно биһиги баайдык олорбуппут диэн мин этэр кыаҕым суох. Потому что ити эппитим курдук барыта уочарат барыта дефицит этэ. Конечно, оттон ол хаччы баар эбитэ буолуо. Киһи онно онно ол туһун ону средний киһи булан иһин аһаан таннан олорбута буолан баран билиҥ курдук дэлэй буолбатах буоллаа дии. Эти биирэ иккиһинэн балабыынна дьэ духовный өттүбүтүн эмиэ кыайан көрүммэтэҕиппит бу Дьокуускайгаттан үчүгэй аҕай библиотека Тутуллубатах. Тутуллубатах. Холкотох. Тэбэҕэр буоллун. Оччотооҕу оннук ити иһин оччотооҕу кэмҥэ ыччат будумана үөрэххэ тардыспат туох да кэмигэр буолуо дуу диэххэ дуу билиэтикэ дьиэ аҕыйах эбит буоллаҕа. Син оттон үлэлээн-хамнаан билиэтикэлэргэ олорон кэллэхпит дии. Хибилигин билиэтикэ кэлэн уочарат буолбута сүрдээх. Ити холобур театрга эмиэ урут пустой соҕус буолаллар театрдар холобур сөптө. Икки театрдаатыбыт ити опера киэнэ уонна ким киэнэ дьөрүү саала туолбат диэн буолар этэ. Оттон билигин элбэх баҕайы театрдар тутуллар, кулууптар тутуллар, араас ансамбллар игиннэр четвосинан үрдээх элбэх бар буолла ол гынан баран онно киһи уохтан эппэттэрэ. Киһи өрүүтүн толу, киһи духовнаһа үүнэн үүнэр дээтэ киһи билиигэ көрүүгэ тардыһыыта улаатта. Онон мин ити ити буолунан бардахпына холуур биһиги. Онон бу бу кэлэр президент бэрт түргэнник Дьокуускайга библиотека тутуон наада. Библиотека тутуон наада. Хаамай үлэтин оттон саҕаланаат. Ол кэнниттэн дьон олоҕор ити үгүстэр этэллэр да дьиэни туохха диэн ити хаамай наадалаах. Ол гынан баран. библиотеканы маны тутан баран дьэ дьиэ тутуохха баар этэ. Тоҕо диэххэ ити үрдээх ити биһиги Билигин студенын элбээҕэ. Студент элбээтэ. Урут холур мин үөрэнэрбэр пединститукка пединститукка бааҕар буоҕа биир тыһыынча студент үөрэнэр этэ. Ону дьэ студент элбээтэ үөрэх диэн этэрбит. Үөрэр этибит. Үөрэр этибит. Оттон билии сүүрбэттэн тахха тыһыынча студент үөрэнэр. Онно ханна үөрэх сирэ баар да, онно библиотека баар буолуохтаах улар. Хепто. Онуоха буолла биһиэхэ дьэ билим библиотечнай туоппуондабыт туохпут сүрдээх аҕыйах. Онон диэти этиннэ биир ту вопрос ити биир ити дьон ыччат үөрэххэ тардыһан эрэрин туоһута буоллаҕа дии. Аны ыччат өйө-санаата Сүрдээх билиҥҥи ыччат табыллаҕас өйдөөх аналах уонна билигин бэйэтин олоҕун оҥосторго ыччат иһин өйдүүр, өйдөөн өйдөөн эрэр. Онон оттон ыччакка холобур биһиги ыччаты тиийиммэппит, ыччаппыт биһиэни үчүгэй баҕайы эбит. Биир ыччаты биир кэрэхсиирим баар ыччат эмиэ бу патриотизм диэҥҥэ билиҥҥи ыччакка үөскээн эрэр. Россия патриотизм оттон, конечно, былыр-былыргаттан ийэ дойдун таптаан былыр даҕаны сэбиэскэй да кэмҥэ билигин даҕаны патриотизм чувствота сүппэт. Норуокка баар. Сүтүү уохтаах даҕаны сүппэт даҕаны. Бу холобур эттэххэ, билигин биһиги ыччаттарбыт төрүт культураларын үөрэтэллэр. Үрдээх элбэхтик үөрэтэллэр уонна ааҕаллар даҕаны. Даже билигин эбэлэрин, ити кыра оскуола оҕолоро эбэлэрин, эбэлэрин, эһэлэрин соһуталлара. Инньэ диэн, холобур бу дьэ ол оннук буолбут, оннук эбит дьэ маннык диэн. Ото те оскуола биэрэр ол наһаа үчүгэй ээ. Ити онон онон даҕаны булуо бинна бу урукку өбүгэлэрбит интэриэс улаатта. Ону холобур ити улуустар, нэһилиэктэр аайы устуоруйаны суруйуу, төрүттэрин туһунан хасыһыы, аймахтар кинигэлэрин төрүччүлэрин оҥоруу ити курдук сүрдээх холобур сүрдээх элбэх. Холобур мин быһаас архивы киирэн үлээбитим. Майа 100 сыла туолуутун ону даататын чуолкайдаары Бу бөһүөлэкпит. Ол онно буоллаҕына хас даҕаны киһи наар бэйэлэрин төрүттэрин үөрэтэн переписьтэр материалын хасыһа олороллор көп. Онно ити холобур дьэ ити бу Алдантан да бааллара, Мэҥэттэн да бааллар, Горка, бу Дьокуускай да куораттан бааллар этэ. Ол бэйэлэрин төрүттэн Горнайтан киирэ сылдьаллар этэ. Дьэ бэйэлэрин төрүттэрин үөрэтэр. Ити ити мээнэҕэ буолбатах, ити биһи тон эмиэ киһи да төрдүнэн болордоҕо дии. Төрүттээх уустаах, хайда дьон этибитий диэн киһи тирэхтээх, киһи аймаҕынан, киһи дьонунан тирэхтээх болор буолар. Онон ити холобур ыччат дьон дьоннор ити бэйэлэрин төрүттэрин уустарын кэрэхсиир буолуулара былыргы былыргаттан үйэ тухары салҕанан кэлбит дьоннор устуоруйаларын өйдөөһүннэрэ бу быстан баран дьэ эмиэ саҥалыы түбүөртүллэн эрэр. Дьэ холур бу харсын бу биһи уруйбут кинигэбит бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун историята бу кинигэни презентациялаары олоробут. Билэтээри, билиһиннэрээри. Онно бу манна үрдээх элбэх күһүллээтэ. Уонна осуону биһиэхэ үчүгэйэ диэн буолла бу кинигэни бу кинигэ бэчээттээһиҥҥэ президент бэйэтэ инициативалынан Саха Республикатын уустара диэн серия оҥорбута. Ол серияҕа биһиги манныгы кинигэнэн таҕыстыбыт. Хэтта ол оннун оннун ол оннук таххар буолан биһиэхэ үлэбитигэр гуманитарный чинчийэр институт учуонайдара бэйэлэрэ кыттыстылар. Уонна эрэдээксийэлээһинин оҥоруутун кинилэр эмиэ бэйэлэрэ салайдылар, бэйэлэрэ ыыттылар. Инньэ гынан биһи кинигэбит научнай кинигэ буолан таҕыста. Урут холур биһи суруйбут кинигэбит туох этэ? Көннөрү журналисткай ахтыы кинигэтин курдук этэ. История курдук диэн буолбатах, уочар курдук игинчэ. Ону балкынан баран биһин ол уочар диэтэхтинэ өргөниэхтээх этибит. Билигин оччолорго бэйэбит суруйа сылдьар дьон. Оттон били санаатахха бу учуонайдар холбоспуттара, учуонайдар кыттыспыттара бу научнай труд буолла диэн мин этиэхпин баҕарабын. Кырдьар саас, тиэтэйэн кэлимэ, чанчыкпар кырыаны кээһимэ, тапталым манньытар сүөгэйин табыллан мин иһэ иликпин. Кырдьар саас, элиэти көтүмэ, көһүтэр кэскилбин күөйүмэ, ыспыт тыал бурдугун туорааҕын ытыспар хомуйан ылбытым. Кырдьар саас кыыһыран сааныма, мин таспар бакаайы баайыма, дабайар мырааным чыпчаалын көрбөтүм, тэллэҕэр сылдьабын. Кырдьар саас иннибэр түһүмэ, көр, сүүспэр сурааһын эбимэ, ис дууһам чоргуйар кэҕэтэ иэйиитин өссө да эппэтэ. Кырдьар саас, күүлэбэр күүтүмэ, күдэхпин өһүлэн күлүмэ, олоҕум оноҕос сулуһа сыалыгар бэргэнник түһүөҕэ. Киһи барыта хаҥа дьылтан үтүөнү, кэрэни кэтэһэр, туохха үчүгэйгэ эрэнэр кэмэ буоллаҕа дии. Дьэ ол оннуйан дьоҥҥор-сэргэҕэр тирэх буолуох, эрэли үөскэтиэх диэн тугу этиэххин баҕараҕыный? Туох баҕа санаа, туох сүбэ-ама, өй-санаа халҕаан? Былыргы норуот муудараһа этэринэн, оттон биһиги инники эрэллээх буоллахпытына, инникибитин сырдык хараҕынан көрөр буоллахпытына, инникибитин эрэнэр, кинилэргэ дьулуһар буоллахпытына биһиги күүстээх буолуохтаахпыт. Онон мин баҕарыам этаттан биһиги норуоппут былыр-былыргаттан сүрдээх муударай, сүрдээх олоххо эриллибит омук буоллаҕа дии. Ото кини ыччатын этэр буоллаҕа дии. Оттон туох оҕус көрүллэн оҕус буолар диэн. Киһи оҕо барахсан оттон туохтаан үлэлээн-хамнаан киһи буолар диэн. Эрэйи көрсөн мунна кэрдиллэн диэн. Ол кириэтэттэ биһиги эмиэ ыарахаттар баар буолуохтарын сөп. Ол ыарахаттары туоруур туһугар хайда эрэ өйө-санааны түмэн бары биир сомоҕолоһон, сомоҕолоһоммут бары бу олохпут тупсарын туһугар оттон үлэлээн-хамнаан үчүгэй баҕайытык үлэлээн, үчүгэй баҕайытык сылдьан көрүөхпүт буоллаҕа дии. Этэргэ диэри мин ити Тутуярскай диэн табаарыстаахпын этэ. Ол, ол кини этэр этэ. Чыычаахтар бэрт баҕайытык ыллыы сылдьаллар диэн. Эт, то чыычаахтар хайҕалга наадыйбаттар. Ол эрээри наһаа үчүгэйдик ыллыы сылдьаллар диэн. Ол курдук эмиэ биһиги то бэйэни хайҕалы наһаа ордук күүппэккэ эрэ Хайда эрэ олохпут, үйэбит уһуурун туһугар уонна үчүгэйдик олорбут туһугар үлэлээн-хамнаан, үөрэн-көтөн, ыллыы-туойа диэҕин. Арыба.